Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mdimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafukasane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and uKing Ginger ne-CMTV bafuna ukwenza sure bathele itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a baby king mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my brothers, the 2 years of protection, and Wake behind the camera, the Zoom Zoom master. You know the story. It's a baby king. Wake, do the right thing before things get to beef up. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and uKing Ginger ne-CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Ngimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Avarava njayami. Ah, futhi yayibona le nto enganginhle. Okay. Vusi. Vusi. Ah! Vusi man. Vusi uyangilimaza mfethu and ngisazosebenza lana. Uyenzela. Sanibona. Hi guys, ninjani mfethu? Shap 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 mfethu. Ah, mina igama lami nguGinger bhuti wami. Ngicela ukubuza ukuthi amateksi aseJozi mfethu la agitshelela ngakuphi? Iyo bro, hayi mina la angikho familiar nama surroundings ethu, mara I think uma ngaphambili kune mall nyana, so ungathola ngakusiza. Oh, so bhuti wami ngabe ngibuza lana mfethu ukuthi uwakhe lo mngani wami ngadeni mfethu yabo. So ngabe ngishutha ama-video yabo, ngibuza abantu ukuthi bayathandana. Are you guys dating? Yeah, we are dating. Ah, that's nice njayami. So sister, seninesikhathi esingakanani noma brother nithandana? Sesine 3 years. 3 years. Yeah. Oh nice. So ngisacela ukunibuza nje only few questions about the relationship yenu and then nginidedele nami because thinta sihambe senza vele sihambe sibuza ama questions. Okay. Yabo le nto. So ubani igama, my sister? Ulwandle. Ulwandle. Njayami. Awusithembiso. Awusemane. Where is home stay emakhaya? Use-KZN nje. Kuphi nendawo? eNewcastle, eMadadeni. Emadadeni, emadadeni atudedamini mntanami. King Ginger Cream de la Cream ntwana seking indlovu, we love you so much in Newcastle, Madadeni. Sister, wena kukuphi ekhaya kha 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 kha? Se Eastern Cape. Kuphi nendawo mntase? eMthatha. Emthatha, Emthatha ongathathazeli, umthatha othathayo. King Ginger Cream de la Cream, as you all know, I represent Gqeberha mina, wena mina Eastern Cape and it's Bible King. Uyakwazi uGqeberha mntase? Ndiyakwazi eBhayi. Uyakwazi eBhayi ne? Eh. Cha, iGqeberha ngoku latshintsha igama. Kaloku kodwa ekuqaleni kwakuseBhayi. So yabo ukuthi we are talking about the same word. So sister, ungathi yini oyithandayo ngo my brother? Ungumuntu oright, odown, and azanda mbona into enzela into esifani yabona. Uyathanda nokundikhipha sizishilele soyithu endlini. Chillers. Ngithanda, yeah. Lovely. Awunjayami. Shosho nje. Uwe lo wenza lama smoothies lawa. Oh, uyazi nje, Wena mfethu, what is it that you love ngomuntu wakho mfethu? Mina yabona mabathi opposites attract. Yeah, mina as umuntu calm yena yangichaza ngoba uphezulu kahle yabona, yeah. Noma ngathi ngikuma never situation ongikhipha kuwe vele yabona ngevibe yakhe yabona. Oh, So, hayi. because wena unokuba kuma nervous situations. Anguma uma umuntu naturally down unjalo yabona. Manje yena hayi une hype yakhe yabona. So kunama situations anokukustressa akuyenza ukuthi ugcine usumdinga umuntu ozokuthi hype up. Manje hayi, she's the woman for the job yabona. She's the one. Yeah. Ah, mfethu. So mfethu, I wanna know, in a scale of 100 mfethu, ungathi umuntu wakho umthemba kangakanani? Yeah, la hayi la ngiyamthemba bro. In a scale of 100? In a scale of 100 nganothi 90. 90. When uyazithemba? Yeah, mina ngiyasithemba nje. In a scale of 100 wena uzithemba kangakanani? Same nje, same number, 90. Awunjayami. Ngene lana doggy doggy. Umasera bafethu Sithembiso awuthase emadadeni uphethe umamas mamas. Uyamthemba my brother? Hayi, ndiyamthemba. In a scale of 100 umthemba kangakanani? Yho, ndimthemba kakhulu because akwandenzela into ezifani. Bhoza yami. Wena uyazithemba? Ndiyazithemba. In a scale of 100? 100%. 100%. It's Bible King, it's clean, it's crystal, guys. I love it. So sister, ukhona omunye umuntu mhlawumbe othandana naye besides my brother? Akekho. Bafo, ukhona omunye umuntu othandana naye? Hayi, akekho bro. Uyena kuphela. Hayi, uye kuphela. Alrighty, iphi umuntu wakhe yakhe mfethu nginidedele. Uyu mamas. You will never know. Maybe it's the last. Yeah, before nje nginidedele ngicela ukunipha ama blessings. Ngicela ukuthi nje niphathane kahle, nibe right, nibe relevant. So siswami kunento esenzayo lana ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test is whereby we're switching phones for 60 seconds. Wena sister unike out yakhe phone yakho for 60 seconds ukuthi check ukuthi wena on WhatsApp, Facebook and Instagram flirta nabo bani. Same applies to you, my brother. Awunankinga wena bhuti wami ngithi ne-loyalty test? Hayi cha, anginankinga. Ngoba wena vele ngithi awucheat, ngithi wena nje Hayi, yami. mina anginankinga. Yeah, sisters. Hayi, namanqanqa. Awunangxaki ne? Awunangxaki. Ekse guys, akunangxaki apha. There's no ngxaki. Alright. Alrighty. Ngicela ungiphe amafoni. Ngiphe amafoni. Kwenzani? Danko. Hayi, letha sister. Oh, yiyo lena. Vusi. Siphethe iBhayibheli ke namhlanje mshanami. Siphethe iBhayibheli, King Ginger Cream de la Cream on the Bible. Alright, ngicela ungene phansi nendawo. Ngicela uze ngala my brother say, ngicela uze ngala stars ulwandle. Showcase bafethu. It's about that time. It's going crazy, going pinene. Sigama King Ginger fethu and we are about to do the show. Qala ngawe. Waqala ngami ne, akuna flow. Funa siqale ngaye yini? Hayi, waqala ngami. Alright, awuyivule ke mfethu le mpahla enkulu. Fahla ke kanje. Survive entweni eziningi le phone. Sisters. WhatsApp uyigqamele ke nje lana. Alrighty guys, ume nje la kuwona. Alrighty guys, we are on WhatsApp right now and we are about to start the trenders. Type lapho uthi I love you, my brother. Awutshele mina. Sister, makuvela igama lakho la ulwandle, ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe ongayifrustani la ungitshele futhi ever. Okay. Danko. Njayami, abakushayeli yini mfethu amanye amachere njengoba uye outside down kanjena mfethu? Hayi vele nje manje le i-temptation ikhona yonke indawo nje kimi. Oh, shuthi bese. Oh, so yeah, woza ngapho, wozani ngapho, woza silwandle. Okay, that's nice. That's nice. That's nice. Delete lapha, delete. Type uthi I miss you, ufake iheart ebomvu. Delete lo ngabe umuntu oyithandela abantu wena. Yeah. Nabo bayakuthanda, niyajoka, bakuvakashela. Ya, niyahagana. Uwe lo ngithi. Ngimi lo. Athi grand. Okay, delete lapha. Ngicela ungithaphele uthi sex. Sister, ukhulume nami. Mawuyibona ungitshele, mawungaboni okunye ungakuboni ungitshele, usuke lapho singene type uthi sex. Unokuyicela isex kuwena sometimes nge WhatsApp. Hayi, akafana yenze lo. Akayenzo. Bantu wena awuthama nenzani? Ah, la ubahambule nje yazi nje uyabona. Ngihlale ngayicile. Kunento endiyibonayo apha. Ubani lo? Ngixelela igama, ngixelela ubani lo? Kuvuyokazi. Vuyoka. Uyawathanda amaxhosa ubafa. Caca. Kubani uvuyokazi ke ngoku? Lo nithetha naye sex. Hayi, omunye usisi ngisebenza naye. And ndibona umsendelana yena ntizana apha nisendelana nama-video nento ze oh, I love you apha. Nisendelana namasende lana Ama brother. stress naye umuntu Hayi engisebenza bo, naye. kanti unjani ndikuthemba kangaka? Awuthi ngibone sister. Uvuyokazi utheni? Uvuyokazi waphi lowo? Khona lapha eJozi. Hayi bo. La iJozi. Manje indaba osumsendela ngamasende nawe mfethu sometimes. No man. Hayi bo, ndiyabona apha last week ubusithi uzodibana naye. Ndikubonile uthi ubuzodibana naye bese unodibana xa kutheni. Izinto zomsebenzi Yiyo le nto last week Izinto ungazange zomsebenzi. apha endlini uzazi udibana No, novuyokazi. bekumele Le nto ngiyomdilivela uyenzayo something. ndenza isidenge. Buyomdilivela ini? Kunezinto zokumele Ah, ngidilivele ndenza zona. isidenge. Shuthi udeliver lona leli Hayi, ndenza sende. isidenge wena. Why wenza Ndenza sister isidenge, isidenge? sumane brother? suthula, phendula suthula. Suthula ikho le nto ithethayo. Umasela ngani mfethu? Umenza Ndenza isidenge. isidenge apha ndikuthemba kangaka uzondenzela le nto uzenzayo. Okay sister, ngicela ukubuza ubani isidenge ke phakathi kwakho noma sister? Ubani ngoba uthi wena Isidenge ngathi nizenza umchazo. Hayi, kodwa le nto yenzayo irongo. Into yenzayo into erongo, andiyithandi le nto yenzayo. Umane sithi uyandithanda, uyandithanda apha kanti ukwenza isidenge. Uyacaphuka yale nto ayenzayo, andiyithandi le nto yenzayo. Understand. Andithandi yenza ndithini ndivuma into ayenzayo kum. Yini? Ndivuma amanyala owenzayo, ndiwavume loo nto leyo. Ndiwavume undiqhathe. Sister, ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Hayi, Sona ungathi sister, futhi ndiyacaphuka le nto usazoqhubeka. ayenzayo, ungabe ndiyacaphuka le nto ayenzayo. Undenza isidenge apha lokuthi uyandithanda apha kanti Sister. uyazazi ubhizi novuyokazi. Sister. Kuvuyokazi waphi lowo? Sister. Kuvuyokazi waphi lowo? Ufuna ntoni kuvuyokazi? Sister, kuzenza ukuthi abakulokhe Ha-a, njalo. andiyithandi le nto uyenzayo, andiyithandi le nto uyenzayo. Uyanditshitshela kanti okokoko phela Wena sister, awusangilaleli. Wenza ngathi apha lo mntu Awusangilaleli. unamndodwa kanti uyazazi bona abanye abantu. Bro, yazi le walk le peaceful. Last time uthe uyaphuma neetshomi zakhe, no, uke watsho but uyaphuma neetshomi zakhe, bebona sihamba soyi-two, kanti uyazazi uyaphi yena, uyazazi uyobonana novuyokazi. Sister, ehlisa umoya. Ukuthi umuntu engisebenza naye ngo-stress. Okay, awuthanda. Uthi bendikuthemba kangani, ntoni uyenzayo? Ngicela ungilalele sisi wami. Ke ngoku ndizothi ndiqhubeleke nawe ubhizi novuyokazi, ndiphinde ndiqhubeleke nawe ndingakuthembi ngoku, ndizokuthemba kanjani? Babe, mina ngithi ngicela ungithembe. Ndikuthembe kanjani ndiyibona into oyenzayo mfethu, ndiyibona into oyenzayo? Sister. Ndikuthembe kanjani, ndizomthemba kanjani lo mntu lona? Ngilalele. Andizuba sakwazi mna, So, andinokwazi, andizukwazi. uzoqhubeka naye? Hayi, andinokwazi. Okay ke, musukuba qhamuke, musukuba qhamu, musukuba qhamu sisi Ingabe phone. lo mntu bendimthanda, ingabe It's bendimthanda. fine. It's fine. It's okay. Banintsi gqitha abantu abandifunayo bhuti. Sister, Banintsi gqitha abantu abandifunayo, qha kuba ndithanda wena. sister. It's okay. Into endiyenzayo kum. Angithi awusamthandi. Banyela uthe amanye. Utheni le nto usenza umntu olungileyo, mane uthethela phaa phantsi, uthethela phantsi apho uzenza ngathi ungumntu olungileyo. Kanti uyazazi into ozenzayo, wenza amanyala apha. Hayi, sorry baby, kancane, sorry lapha from the bottom of my heart, sorry sis. Hayi, so ayikho le nto uyithethayo, undiqhala kakubi wena. Hayi, undiqhala kakubi, Ungavumeli Shema, into esoze undiqhala kakubi, ayikho le nto uyenzayo. Ungavumeli into esoze Ayikho le nto siyenze. uyenzayo. Ayikho le nto uyenzayo. Yiyo le nto leyo umane usithi uyeza phaa kum ungezi ngezinye imini. Uxoke apha uthi ubuphume neetshomi zakho. Ah, lapho besiphumile vele. Uxokela ntoni? Uxokela ntoni ngoba ndiyayibona imini yalaa mini usodibana novuyokazi last week. Xokelani ngoba ndiyibonile. Hayi bro, mayela ngibangela kahle kahle la ngiyayibona, no, benga-expect ukuthi nami izothatha i-10 engaka le nto, no. Yabona mina le nto ungazikhulumela. Hayi, so ayikho le nto ayikho into ayithethayo. Wena sister, ingekho le nto Okay. ayithethayo. Ayikho mani le nto uyithethayo, ayivakali le nto uyithethayo. Okay sister. Ayivakali kodwa le nto ayithethayo lo mntu bethuna ayivakali. Ayikho nje uthi bububhanxa obubuthethayo. Ayikho into uyithethayo. Sister. Ayikho le nto uyithethayo, ayikho nje. Ayikho nje, udlala nje ngami wena, ayikho into uyithethayo. Angithi awusamthandi. Ayikho, thetha kaloku. Uthe awusamthandi. Bendimthanda qha ke. Asemethula. Thula ke, sokwenza ifoni yakho nawe. Yini engekho lula? Akukho Usho lula ukuthi usamthanda? vele suke nje. Anovele ewe ndiyamthanda yena kodwa nosendiyani samthandi namhlanje. So uzombuka. Andisamthemba, Vula. ndizokwazi uqhubeleka naye mna. Hawu. Shuthi oh awusamthembi. Ndimthemba, uzothanda Vula. ndikhola kanjani Vula. mina lo mntu? Vula ifoni. Vula ifoni. Ho. Letha. Ya, bamba bafa. Bamba. Izandla zombili. Hawu, kwenze njani manje? Faka le phone yakhe ephaketheni kuqala. Ii. Futhi akahlahle my sister. Hayi mjonga, akho kwanto azoyibona apha. Akho kwanto azoyibona apha, ayikho. Why pho usondele? Hayi kanti ufuna akho nto uzoyibona apha, kanti Woza. ifoni yami ndalo nto nime nifunene efowunini yami, nime No, nijonge ifoni yami no, ngenxa WhatsApp, ima lapha. Utype kahle kulamabhodi lawo. All right guys, we are using the big one to ima. Ngaqala utype. Okay, we are on WhatsApp right now. When you are about to type the trend, type lapho I love you. 10 ukaka sister 10. Ndijikiwe ke tana, yazi ube ndime apha ndimele ndicofana neefowuni apha, ndijikwe le nto eniyenzayo apha, iyandidika le nto Yeah, but eniyenzayo. makuvela igama lakho ungitshele Iyandidika le nto mfethu. eniyenzayo. Sister, relax. Because ngoku nindimoshela imini yami, Makuvela igama lakho nindimoshele imini le nto ungitshele. Makuvela eniyenzayo, igama nindimoshele lomunye umuntu imini le nto ongamazi leni. ungitshele. Yeah. Andifuni uxakasha, Searcha lapha, ndimoshela searcha. ilanga mna, ndingxame nokungxama futhi. Uncamele ntoni? Ndidikiwe yile nto enziwa ngulo mntu. Khuluma baba, khuluma. Yeah. Hayi, ndidikwe shem le nto Phuma lapha. eniyenzayo. Type uthi I miss you. Ufake iheart ebomvu. Khanenzeni bena, ndigqibani nika ifowuni yam ngoba ndiyacaphuza nto yogqiba oyenza lo mntu. Ndikhangela ngoku into ayenzayo bengathi nam ndiyayenza. Sister, mina nginawe. Gqithi namhlanje sondiliba nto ndenze yona. Na kodwa awuthami ufebiswa yini kangaka mfethu? Febele my sister. Delete yabo. Ungaphinde futhi uze kum namhlanje, ungebiseze nje Yeah, nguthe delete ngoba kuveli lutho. Ungesi. Type lapho uthi Ungasesi. sex. Ngoba iyandidika le nto uyenzayo. Kanti nikeni ifoni yam. Sister, sisasearcha Bethunana la. enikhangelayo nefonini yam? Sikhangela uthando. Phuma lapho mfethu. Type Andiyazi uba uthi sex. yintoni enifuna efowunini yam. Ucinga fam uzobona le nto ndenze uyenzayo wena? Type lapho uthi come outside. Ucinga fam uzobona loo nto? Awuzubona nto bhuti apha kum, awuzobona nto. Andifani nawe mna, ndilohule mna, amafama ndiluhule kakade. Hayi, andilohule. Ngithi sorry baby. Hayi loo nto, sorry ntoni, sorry ntoni, andilohule. Faka ibrinjolo, Ucinga faka fama into ibrinjolo. yenzayo nam ndiyayenza. Ungaphinde uze kum, ungaphinde nje uzondibona, ungaphinde undifonele. Cela yazi into ngicela undiphe ispace. Ngicela undiphe ispace. Kakuthetha ayikho le nto yakho, yeka ifoni yam mfondini. Sapha ifoni yam akho nto uzoyibona. Sister relax. Akho nto azoyibona ngenxa yoba yena ndibone into kucima fam naye uzobona into bethuna. And ndiyandilibazisa ndifuna. Phuma la. Una Facebook angithi yehle simoya sister. UFacebook andina Facebook mna. Ndisebenzisa iFacebook mna. Instagram unayo? Ndayeka, bendinayo nayo ndayiyeka. Ngathi maybe Instagram usathola. Ayikho le nto ithetha ndayiyeka sentsho akho nto ndingathi ndiyifunayo yona noko Facebook. Hayi wami lo. Khakuninike ifoni yam akho nto azoyibhaqa, ndinikeni ifoni yam mna. Ayisakho sapha ifoni yam sosuhlukane nam. Okay, sendlu. Sapha ifoni yam hlukane nam. Hayi mfethu. Safukho nto ephinde ndiyithethe nawe mna. Ungaphindi uze kum, ungaphindi undibone, ungamfoneli. Yezwa mfethu. Uye kuvuyokazi lo wakho. Yezwa bhuti. Uye kuvuyokazi uyandiva? Iya kuvuyokazi uhlukane nam, ungaphindi usondele ecangu kwam. Angithi uyamuzwa my sister. Angithi umzwile mfethu. Ndenza isidenge apha. Imenemene gqithi wena. Izolo bekumnandi ngevele. Uyezwa umzwile angithi my sister. After Valentine's kwenzakala into eso. Kwanina ndiyazi into enilandela ngani, ufuna ntoni kum? So wena sister, so sister nisuseni kwale nto ngoba niyandidika ngoku. Uphuma kwi long weekend ye Valentine usomlahla kanje. Nini aba futhi baninokunisana kanje. Uthi akasakufuni out yami. Ngiyezwisisa. Ngitshela sister ukuthi awusamfuni. Ngifumene kaloku anisakufuni. Anisakufuni. Sala ke out yami. Jika kum. Yeah, sister hamba. Vusi mphelezele my sister. Hamba uthama sambi nawe futhi kodwa angihleki ukuthi wena ngabe uyaxolisa wena ochithayo lana mfethu. Angikumosheli ngizama ukukusiza la ukuba usamthanda ngabe uyayincengela ukwazi nanokuncenga lo muntu. Oh uzoncenga kanjani kuyena engidonsayo? No kodwa wena ochithayo athami kube nibongachitha ngabe yonke into right. Ah hayi ngimoshelelana. Awunge sure. Hayi basabizana ngobaby mfethu. Hayi my sister mfethu befanele ngimnike imic ngeke akavimbeki. Hayi akakhuzeke my sister. Hayi ngisabathe hayi akakhuzeki. Hayibo CMTV niyathembana na couple switching phones. My name is King Ginger Cream de la Cream. Ntwana seGingindlovu bafethu. Couple switching phones. My sister mfethu uthi phindela kuvuyokazi. Undikile gqithi. Ndikiwe. Thank you so much. It's Baby King wakhe. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.